Nyoe jak woe rumoh siat lé. Nyoe Teungku Jainal di nyoe keu daerah nyoe lôn tinggai. Nyoe jak saweue rumoh lé siat sambil salat zuhur. Inoe siat teuk balek lom jak Cimangkôi. Nyoe dalam Hollywood siat. Bang Bram, yakni perantau Aceh di Amerika Serikat, memiliki pengalaman unik dengan ulama Aceh, yakni Teuku Ahmad Dewi. Ia mengatakan saat dirinya sekolah setingkat SMP pada Pondok Teuku Ahmad Dewi mengatakan sebuah ilmu padanya. Untuk mengetahui orang berbohong atau jujur, maka tatap matanya. Pada suatu waktu, Bang Bram menatap mata Teuku Ahmad Dewi, sampai ulama Aceh tersebut kesulitan untuk berbicara. Pengalaman tersebut menurutnya cukup unik dan begitu membuatnya terkesan. Ia juga mengatakan banyak pembelajaran dari Teuku Ahmad Dewi untuk Bang Bram terapkan dalam hidupnya. Syedara lôn, simak video selengkapnya pada bincang-bincang dalam program 1 Jam Bersama Diaspora yang dipandu oleh pemimpin redaksi Serambi Indonesia, Zainal Arifin M. Nur, dengan topik Petualangan Bang Bram di Negeri Paman Sam. Nyan atau na cara neukalon nyoe, cara menundukkan ureuëng kiban nyoe, cara kalon teuh ureuëng nyang paih. Nyan na mungkin neubagi cerita bacut. Ya, nyan mungkin na saboh watée masa almarhum Teungku Ahmad Dewi na geupeurunoe watée geutanyoe takalon wajah sidroe-droe ureuëng nyang bersahabat, kadang-kadang kebaikan nyoe bisa mengalahkan untuk peue nyang ineuk kalon. Mungkin dikalon nyoe, ureuëng jih ureuëng beutôi, ureuëng göt, berkelakuan baik. Ya, nyan kan sama lagée ureuëng Aceh ni tueng keu meulintée, mana kalon mantong dengan bentuk dan tata cara kesopanan, hana payah geutanyong padum boh keubeue na. Ya, ya. Jadi watée nyan ilmu nyang geupeurunoe lé Teungku Ahmad Dewi. Droeneuh Teungku Ahmad Dewi saboh leting atau kiban? Hana saboh leting. Gobnyan lôn meuturi phon that ngon gobnyan bak dayah Darussaadah, masa-masa nyan lôn mantong jak sikula SMP. Ya. Di Cut. Gobnyan tika ustaz, ka geujak peudato keudeh keunoe masa boh nyan. Ya. Sampai geupeugah bak lôn saboh watée nyang lucu that, saboh watée pernah geupeugah bak lôn. Ya. Hai Ibrahim, hai, meunan ureuëng peugah haba ka kalon lam mata. Untuk supaya ureuëng nyan peue beutôi dipeugah haba nyan atau peue kon. Ingat laju lôn mak tipu ngon beudôh geupakat lôn jak saboh watée di daerah Nurussalam gobnyan peugah haba. Ya. Ju ada peugah haba. Gobnyan dikeue lôn duek, ureuëng laén duek. Ilôn lôn ngieng laju lam mata lagée amanah gobnyan. Di gobnyan meuhan jeuet geupeugah haba, ka ureuëng salah-salah geupeugah haba. Abéh nyan acara dia meurumpok geudeh. Geupeugah bak lôn, "Ikah ban teungoh lôn peugah haba, keupeue ka kalon lam mata lôn, keupeue neupeugah neupeurunoe lôn yue kalon lam mata." Teubiet su gobnyan kon lam mata lôn neupeugah. Nyan inan salah beutôi. Hana geupeugah. Nyan cerita lucu di. Ya, ya. Dan nyang gobnyan peugah terbukti. Dan nyang gobnyan peugah terbukti saboh watée, lôn watée di Riau pernah lôn keureuja bak eksplorasi minyeuk. Ya. Mita minyeuk lam uteuen. Ikot nyan, sajan-sajan kaum geutanyoe, ureuëng Batak, ureuëng Sunda. Troh keu saboh daerah, daerah transmigrasi. Wan troh keunan aneuk-aneuk muda nyoe meurumpok ngon ureuëng geutanyoe Jawa nyang kalon jak kalon nasib. Hah? Ramé-ramé aneuk muda jak. Habéh jak, mumat jaroe mandum tundok. Asai lheueh umat jaroe empat dukon tundok. Akhé giliran jih lôn paleng likot. Mumat jaroe ngon teungku nyan. Meunan mumat jaroe aju hana lôn peuleueh jaroe. Lagée amanah Ahmad Dewi ju bak lôn. Lôn kalon ju lam mata. Hana lôn peuleueh. Akhé jih geutundok. Abéh geutundok bapak dukon nyoe, geutanyong bak lôn, "Nak dari mana?" "Dari Aceh." Geumpuak dara geupeuleueh. Memang nyan kadang-kadang memang, oh, takutnya na body language nyang geupeurunoe lé almarhum nyan memang beutôi-beutôi nyang keujadian jih. Memang sinar mata Bisa mengalah. Jadi watèe u Amerika nyan berlaku cit ileumèe nyan. Hai, memang leubeh kureueng, tapi kon tajak beli, tapi yo dengan wajah bersahabat. Oh, dah. Beutôi bukan? Ya, hai, ya, keumandan, ya, peugah haba mangin, tapi bersahabat. Ka hanjeuet tamong droe nyan, kiban cara jeuet cit neutamong droe? Kan ita nyang sapeue pih lé cok puluh. Meunan bantu keunoe, inoe kon nanggroe leupie ya. Ya. Langsung teuingat lôn, oh, ma nyoe lagèe na rasa jih. Pakon han taduek hideh di Asia mantong hideh. Tapi teuingat lôn, setiap melangkah tidak pernah untuk mundur. Nyan, ya, saboh lam jiwa lôn. Ha. Tidak akan pernah untuk mundur, walaupun kiban pun harus maju. Ha. Jadi, ka keuh keureuja-keureuja gata lah inoe udeb di Amerika kan, peue nyang jeuet. Tapi peurasaan lôn lagèe mantong sang leubeh mangat di Asia, nyan sabe lam pikeran lôn. Jadi, saboh watèe, droeneuh kan ureueng tuléh koran. Ya. Lôn teumé baca nyan, bèk salah lé New York Post, lé Newsday ka tuwoe lôn. Ya. Ituléh nyan dalam bahasa geutanyoe leubeh kureueng arti jih, Amerika nyoe tanah impian untuk setiap orang. Ingat lôn. Ya. Kapala lôn ka tuho Amerika, meunyoe hana lôn cok keuseumpatan, berarti keuseumpatan nyang talepaskan meunan mantong. Maka jih lôn hana pernah untuk mundur. Nyan gara-gara hanya saboh kata-kata nyang pernah lôn baca. Tapi meuseu bersahabat laju di Amerika ureueng bang, meuseu jih hana yo, nyan masalah idrop tu nyoe jih hana. Hana, nyan hana meulangkah, hana, ka keuh tapujoe droe bak Allah. Nyang kejadian-kejadian. Ya, ya, ya.